Эһиги иннигитигэр үгэс буолбут культура эстафетатын бастакы кыттыылаахтара, сыана ветераннара Василий Павлов биэһин сыллаахха драматическай театр сыанатыгар балет артыыһынан тахсыбыта. 1957 сыллаахха Москва куоракка саха литературатын уонна искусствотын декадатыгар кыттан лауреат үрдүк аатын ылбыта. 60 сыллаахха Төхтүргэ кэлиэҕиттэн күн бүгүнүгэр диэри таптыыр дьарыгынан, үҥкүүтүнэн дьонун-сэргэтин үөрдэ сылдьар. Мин оттооло театрга үлэлии сылдьаммын, ыалдьаммын балыыһа киттин кэннэ миэхэ быраастарым бу бу доруобуйаҥ туһунан эн бу үҥкүүнү көрөн үҥкүүлүөххүн диэбиттэрэ. Инньэ дьэ уурайаҥҥын бу үрүҥ аска тыаҕа таххаҥҥын аймахтардааххын дуо диэн дьоһуннук этэн үрүҥ аска сырыттаргын бу баҕар бу тугун ааһыа этэ диэн үөрүүм. Онон минутка дьиэтинэн кырдьык саамай таптыыр идэбиттэн бу үҥкүүттэн хайдах гыныахпыный кырдьык доруобуйа эмиэ наада, олоро түһүөххэ эмиэ наада, от иһин дьэ кыһалламмын тыа атаххар ханаам ийэ киирэн кэллэ. Чурапчылаан иһэммин суол суоҕуттан хаайтарыы буолан бу Төхтүр бөһүөлэгэр уруккута Юрий Попов холкуоска кэлэммин билэ дьоммор кэлэммин олохсуйаммын аны үлэлиэххэ наада үлэлээтэххинэ аһыыгын диэн буолла ону холкуос үлэтигэр барытын көрдөҕө сүөһү үлэтэ эбит аны буолан ол мин буола кулуупка иһэн киириэхпин баҕараатым да кулуупка оччолорго үлэһиттээхтэр этэ инньэ гынан сразу резко мин билин да сатаан өйдөөбөппүн мин ньирэй көрүөм этэ диэтим ол олорор ыалбар ньирэй көрө барыам этэ уонна куорат били куоракка үөскээбит оҕо буоламмын олоччу ньирэй да сүөһүнү да бу диэн билбэппин мээрэ ньирэ диэн Ону уу дьаача тохто дьэдьик бахаттын аны биригэдьииргэ барыаҕын дьэ аны биригэдьииргэ тиийдибит дьэ бу куоракка мээһэ ыалдьар оҕо таҕастанан үлэлиэм этэ диибит диэн дьоннорум бараннар миин булсуһуннардылар түспүт ыалым Аны ол аны ааҥылар истэллэр дьэ бу ол аттыыс эбит үҥкүү аттыыһа кэлэн ол биһи сүөбүтэ хадыы үлэлиэҕэй туохтуоҕа сүрэҕэ саллыаҕа дьэ кыайан үлэлиэх оҕо дьэ билэр диэн мунаахсыйыы баар этэ биир дьэ үлэһиттэр эмиэ ол ханна атын үлэ барар эбит онон туохтааннар миэхэ түөрдүөн ньирэйэ туттарбыттара онно дьэ ону мин бэйэм билэрбинэн Сүбэлэппитим. Онтон ол дьүөрэлээн хамнаан ол сүөһүгэ сыстан онон туохтааммын аны күһүнүгэр бырааскыларбын атын дьон ылбыттара эмиэ. Онто күһүнүгэр миигин билигин оттуу сылдьар Бэһэлээх диэн арыылар пиэрмэ баар этэ. Онно субан көрө диэн бу уолу бээ субаҥҥа ыытыахха диэннэр дьоннорун субаҥҥа ыытан учаастакка. Ол сылдьаммын ол субаҥҥа үлэлии сылдьан Олоҕум аргыһын булбутум. Инньэ биһи ыал буоламмыт икки оҕону төрөтөн оттон бу дойдуга буолуохсун олоробун. Биһитигэр оскуола үөнэ сырыттахпытына үҥкүүһүт уол дьэ кэлбит манна сүөһүгэ үлэлиир таххабыт үһү диэн кэпсэтии буолбута. Ону дьоно кэпсэтилэрин биһиэхэ дьиктиргиир этибит. Бу үҥкүүһүт киһи тоҕо манна таҕыстаҕай диэн кырдьаҕастар эмиэ тохтууллар этэ. Ону дьэ куттаҕа ыалдьар үһү, онон бу тыа иһэригэр үлэлиэхтээх үһү диэн кэпсэтэллэрин истэр этибит. Онтон дьэ бу аны аны балет да балет дииллэр, балет балет уол үһү дииллэр. Ону биһи бу балет балеттар отун ымсыырар көрөр буоламмыт хайдах бу балеты көрөөрүбүт ымсыырар этибит. Уонна дьэ көрбүт киһи диэн мечтайдыыр этибит. Онтон кэнники оскуола үөнэ дьэммит көрбүппүт. Онно чуолкалаах, баттахтаах, уп-уһун атаҕын дьирэччи тэбинэ сылдьар, киһиттэн атын атыннык хаамар хайда эрэ уп-уһун биһи көрдөхпүтүнэ уп-уһун, көбүс-көнө, кырдьык даҕаны биһи бу үҥкүүһүт дьиэх курдук этэ. Онтон мин 62 сыллаах хонуһу бүтэрэн бараммын оскуолаттан аты үҥкүүлүүр этим, ону холкуостаахтары кытта эмиэ үҥкүүлэһэр этим. Онтон дьэ кинилиин биһи дьэ ол балет балетпынаан аны иккиэн партнер буолан хааллыбыт. Ону кинини кыттаттан кини биһититтэн быдан атын киһи буолла. Бэйэтэ үөрэммит киһи, үҥкүүһүт киһи. Олох дьонтон бэйэтэ атын оһуобай атын атын дьоннортон барылбытыттан оһуобай киһи буоллааччы. Ону наһаа да үчүгэйдик сылдьыбыппыт диэммит билигин бу сааһыран бараммыт бэйэбит ахтыһааччыбыт. Уонна оттон гастролларга сылдьан эмиэ биһи Ыстапаан Сергучеву, Валерий Ноевы кытта сылдьан олус үчүгэйдик ситиһиилэрдээх кыттар этибит. Аны бастакы үҥкүүбүт биһиэнэ кинилиин Баһылайдыын үҥкүүбүт саха үҥкүүтэ этэ. Онуттан бэйэбит айаммыт иккиэн бэйэбит айаммыт үҥкүүлээн оттон дьон биһирэбилин ылан бу кэнники бу быйылгы культура сэбиэтигэр эмиэ кытынныбыт. Онно эмиэ дипломан аатын ыллыбыт. Наанааба сүрдээх мындыр оҕо этэ бу, мындыр. Мындыр диэн ити сахаларга элбэхтик туттуллар тыл буолуо. Барыны бары билиэн-көрүөн, барыны бары хайта эрэ оҥоро сылдьыан, барыттан хаалсымыан баҕарар баҕалаах ыччат этэ диэн мин санаабар оннук өйдөбүл. Уонна хаамай дьэ үчүгэйэ диэн бу үрдээх көссүө баҕайы мээнэ оннук-маннык тыллаһа сылдьыбат. Үлэ-хамнас кэмигэр арааһынайдар баар буолааччылар. Ардыгар ото сөбүлэммэт да түбэлтэлэр, иҥин оннук-маннык. Дьэ ону бу мин санаабар Бааска сүрдээҕин аһарар. Дьэ кыратык иһин туохтуура буолуо эбитэ буолуо бука. Иһигэр ити кыынньаахтыыра буолуо ардыгар кыайбат иһин туох эрэ үлэтигэр-хамнаһыгар муҥурданар түгэннэригэр ото оҕолор били бары ол кэмнэргэ Күргүөмүнэн ким тугу сатаабатын дьэ көрдөрө сатаан, тылгынан билсиһиннэрэ сатаан, барытын оннук көмөлөһөн, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн үлэлиир туохтаах этибит. Бэйэбит аҕыйахпыт да бэрт этэ, ол турукка оччолорго улаханнык улахан элбэх киһи үлэлээбэт этэ. Онтон эрэ тахха биһи биһи ол кэмнэргэ үлэлиир диэбиппит. Саха музыкальнай государственнай театрын иһинэн балетка сыһыаннаах олору куонкурустуубут диэннэр биллэрии таххыбыт этэ. Бу биллэриини баллан дьон мин бииргэ үлэлиир коллегаларым, нуучча театрдарым ол көрөннөр дьэ баһылайан үҥкүүгэ дьоҕурдааххын Манна балары туохха эмэ кыттар этим ол сыанаҕа эмиэ массовка айаҥҥа били киһи тиийбэтэҕинэ киллэрэллэр этэ биһигини арааны туохха саллаат оҥорон иһин гынан элбэх киһи хайан быыһыра инньэнэ онно биллэ хаатты буолуо баар ол мин туора талааннааҕым онтон дьэ туран бары дириэктэрим даҕаны туох муна бииргэ үлэлии уолаттарым уонна артыыстарым бары дьабах сүбэлээннэр Хайаан да олох бараҥҥын эн онно киирис, боруобалаан көр, куонкуруска кыттан көр, баар ылыахтара диэн дьонум миигин өттө хаайан үүрэннэр, ылыннараннар дьэ ол Саха театрыгар кэлэммин ким Мария Яковлевна Зарницкая оччолорго эмиэ ол үҥкүүһүт, биллилээн үҥкүүһүт, ол олор уонна туохтар элбэхтэр комиссиялар бааллар этэ. Онно биһиги Элбэх буоламмыт дьэ, сир аайыттан оҕо бөҕө кэлбит этэ, куораттан даҕаны, тыаттан даҕаны. Син үүччэкэйин оҕо баара дуу, буолуохтан аҕыйах миэстэ быһыылаах этэ. Онно дьэ ол биһитин дааннайбытын бирибиэккэлээн, сулукпутун сулукпутун бирибиэккэлээн, үҥкүүлэтэн көрөн, эҥин гынан дьэ туохтаан тула хаамтаран, Уонна туохтан тоҥсуйаннар туох музыканы үтүгүннэрэн, дьэ оннук киирсэммит киһи. Тоҕо оннукка мин киирсэммин куонкуруска аҕаллах хааттым. Инньэ газ онно киллэрэннэр дьэ этии буолла бурдук кими ылбыттарын. Онно биһигини аҕыйах үс да түөрт оҕону ылбыттара. Уонна атын батын сыыйан испиттэрэ. Москваҕа Саха литературнай искусствотын декадатыгар кытта бара сылдьаммыт Оружейнай палатаҕа палатаны көрдөрбүттэрэ. Онно киирэммит биһиги икитинэ туруйараахтааҕы көмүс каретатын таһыгар бу мин табаарыстарбын кытта бииргэ үҥкүүлүүр уолум бу Михаил Местников, солистка Анна Соловьева, эмиэ ол опера солистката Марина Попова, радио хорун солиһа Василий Гаврильев уонна бу мин түспүппүт. Бу буоллаҕына бу Ньургун Боотур операҕа бэлэмнэнэ эрэпиэссийэлии сылдьаммыт түспүппүт. Бу хатырдар үҥкүүлэригэр. Манна бары үҥкүүһүт балет уолаттара бэйэм бу тураабын түһэн барыахпыт иннинэ бу түспүппүт. Ол декадабытын хаалаамы маҥнайгы күммүтүгэр Ньургун Баатыр операны Москватааҕы Невилович Данченко диэн государственнай театрга көрдөрбүппүт. Онтон Хасыҥка иккис күммүтүгэр Большой театр филиалыгар заключительный концерт диэн улахан барыта кыттааччы бүтүннүү кыттар туга буотта. Улахан концера оратория диэн ааттаан онно дебиһэ биллэрдилэр курдук диэн туохтаан дьэ кытаатын үчүгэйдик туохтаан Никита Сергеевич Хрущев кэлэр игин диэн түү дэнди биһи соһуйа көрөөрү онон өҥнөһүү биһиэхэ эмиэ интэриэһинэй курдук правительство сылдьытантан дьол концерт бүтэрин кытта биис браво бөҕө буолла эҕэрдэ бөҕө ытыс таһыныыта быыһы. Саҕан бараннар аһаннар онно дьэ туохтааҕын эҕэрдэлээһин. Ол бириэмэҕэ Никита Сергеевич Хрущев кэлэн сыанаҕа тахсан бу инники былааҥҥа турар турааччыларга онно түбэспит дьоннорго туох гвоздика эрэки туттаттаабыта уонна илии тутуһар эҕэрдэлиибин эҕэрдэлиибин үчүгэй диэн дьэ баһыыбалаан туохтаан онно кытыйа турар буолан илии тутуһан турардаахпын. Ол артыыс тахсыбыт диэннэр үҥкүүһүт кэлэн ол сүүһү көрө сылдьар үһү диэннэр дэриэбинэ бары дэриэбинэ олохтоохторо дьэ соһуйуу мүрүү буолбут. Ити инньэ дьэ үҥкүүлүүн көрүө оччолорго бырааһынньык чугаһаан турар этэ онон бириэмэҕэ инньэ биирдэ ол үлэлии ырыттахпына дьиэбэр кулууп үлэһиттэрэ кэлэннэр дьэ Уһугуотаҕа Өктөөп бырааһынньыгар туох концерт туруорабыт, онно дьэ биһиэхэ кыттыан этэ дуо диэн кэлэн ыйыппыттара. Үөрүүнү сөбүлэстэҕим дии. Тугу диэн туох тугун диэн. Мин оччолорго ол тугун үҥкүү, арабскай үҥкүү, восточнайы, саханы, мексиканскай үҥкүү этим. Онно Николай кыра былыргы кулуупка кэлэн дьэ Өктөөп буолла бүттэллээх күммүт. Онно кулууп иһэ тоҕус салыы курдук зрителэ бөҕө кэлбиттэр этэ. Куораттан таххыбыт дьэ ол үҥкүүһүт уулу көрөөрү. Оччолорго оттон театртан мин холобур мээлэ гастролун таххыбар бириэмэлэр этэ. Иннинэн кинигэ туох солум буоллаҕа. Оттон туохтааннар аны балары билбит курдук таҥаспыс-саппыс ол бэйэм тиктэбин, үҥкүүрү көстүүммүн. Онтуунан онон-манан дьэһиэргэтэн араанай кылабачыгыһы булан ииһинэн таххан дьону онно оҥостор этибит. Театр кэнэ курдук буолбатахпыт, бэйэбит ол оҥосторбут. Онтон конференция биллэрэрин кытта диэн саалаҕа уу чугула түстүлэр, музыка тыаһаата, мин биирдэ ыһыаҕа тутуллаах буола түстүм. Хуу, дьэ, диэн дьэ саҥа аллайыы, соһуйуу, өмүрүү суугунаһа түстүлэр саала иһэ. Аата таҥаһа үчүгэйин, аата кылабачыгаһын диэн дьэмээхэттэр, эдэр ыччаттар бары туохтааннар соһуйан өмүрэн дьэ ол үҥкүүлээн таҕыстым, онтон сахан үҥкүүлээтим, дьэ ол кэнниттэн үөрүү көрдүү дьэ ыстаана таһан наһаа да үчүгэй аата үчүгэйин дьэ туой эмэгэс соҕотой бу диэн дьэ сөҕүү-махтайыы күнүн күнүн буоллаҕына сүөһүбүн көрөбүн ол субаттарбын көрөҕүн оттон киэһэтин кэлэн кулуупка дьэ сынньалаҥҥа сынньала кутаара сынньалаҥ кэлэммит ыллаан туойан үҥкүүлээн маасса уопсай маасса үҥкүүтүн буоллар үҥкүүлээммит ыллааммыт кэпсэтиһэн хайаан киһи аралдьыйан барар этэ. Олорон онтон холкуоска киирэн Миирэ көрүүтүттэн аан маҥнай сүөһү үлэтиттэн аҕалаабыт үлэтин. Ол Миирэ көрөн баран онтон 65 сыллаахтан доярка күн бу пенсия таххыар диэри отуттан тахха сыл доярканан үлэлээтэ. 30 сыл. Оҕурдук мин кинини билэбин уонна оттон биһиги өрүү кэриэтэ мин эмиэ уһун сылларга доярканы үлэлээн баран бу пенсия тахха олоробун. Онно кинин биһиги өрүү дьэ эрээдэм хотоннорго бииргэ үлэ кэриэтэ үлэлээммит кэллибит. Онно киниттэн ол театр үлэһитэ буолан үҥкүүһүт, театрга үҥкүүлүү сырытта. Дьэ ол иһин дьэ балет Пааска аатыран манна биһиэхэ балетынан биллэр. Ону кини өрүү самодеятельноска актыыбынай бөҕөтүк кыттан үлэлээн. Үлэтин кытта самодеятельноһын тэҥҥэ тутан бу сааһырыа диэри кэллэ.